Hai viewers. Oke, kali ini aku makan dua makanan pedas guys. Di sini udah ada martabak telur yang udah aku lumuri pakai sambal geprek guys. Nggak cuma itu, aku juga nambahin mie abang adik yang super pedas guys. Ini kira-kira aku pakai cabenya tuh sekitar 100 biji guys. Apakah aku habis nih guys? Nonton sampai habis ya. Sebelum makan, aku mau berdoa dulu ya. Pertama, aku mau nyobain martabaknya guys. Nah ini guys, cabenya banyak banget. Ini martabaknya. Makan skui. Nah guys, martabaknya tebal banget. Ini aku request telurnya tuh pakai 5 telur guys, dan dagingnya tuh aku pakai daging sapi guys. Wah. Ini cabai-cabainya udah meresap sampai ke dalam-dalam guys. Sekarang aku mau coba mie abang adek. Mie-nya nih guys, lihat martabaknya, si cabai. BTW minyak nih aku pakai 4 bungkus guys.
Lama kelamaan mulai pedes guys. Wah, walaupun mie ini udah tercampur sama cabai guys, tapi masih ada rasa mie nya guys, nggak cabai aja rasanya.
Wah guys, sumpah ini bener-bener pedas banget guys. Pedesnya sumpah. Maaf guys, cabenya aku nggak habisin soalnya perutku udah panas banget nih. Jujur deh, panas banget nih perut guys. Wah guys, ini maaf ya guys ya, cabenya aku nggak habisin soalnya perutku udah panas banget dan mulutku nih udah semutan guys. Terima kasih buat kalian yang sudah nonton video ini dari awal sampai akhir. Jangan lupa like, comment, subscribe, dan sampai jumpa di video selanjutnya. Bye bye.